Khowaini Asrambari constituency bai khopjak borom gwnang minister Animesh Debbarma aro forest ni market swnamna hinwi tabuk jaga naimani yagulono Khowaini DM no twiwi je forest ni market tangnani je nai tongmani abono twijak borom gwnang minister Animesh Debbarma no khobwi tei kwbangma adongrok. Abono karwino aro Bahai ma tongkha norok le? Abo kisa motamuti ekdom chini area ni borok rok jotono rai chao. Chini je mane obostha no ba chini forest minister phaimani yagulo je kono je ta asas di. Abo chini je thinango je thanmani 80 bosor boyos o chwng ang je nukmani bisingo abo hai waisa phano wngya kho, kunu minister bo phaiya kho ba chwngno kaisa abo hai suk subida ba kaisa development ni manwi chwngno ri maya. Hwnkhe tini kintu chini minister sir phaiya kheno chwngno ekta asas rikha, chwng asa khaio chwng pura bini upor bisas khlaio, bo chwngno khlainai, chwng oro development ni bagwi chwng bahut bosor ni age ni simi chwng oro dokan pat khlai tongo. Chini oro dokan pat rubber phallaio, oro cha dokan ni o muitu tongo kisa kuchuk phaljago, temporary ni sthayi kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng o area no pura motamuti chwng chini area ni bagwi chwng bazar set khainani, bazar wngkha bagwi bo motamuti chwng chesta khlaiya kheno chwng niji niji committee khlaiya kheno committee o kisa phan toiri khaiya kheno chwng o mahai nok tangna bo chesta khlai tongo. Hwnkhe aboni bisingtwi jodi bo chwng no nugwi kheno minister sir nugwi kheno chwng o obostha no nugwi kheno bo chwng khaiya kheno chwng kaisa asas rimani bagwi chwng belai belai chini minister, forest minister no chwng belai hambai. Nini mung khe? Ani mung Biswajit Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Bongsiram, Bongsiram para, hwnkhe VC hwnkhe Purbo Behelabari, Kolasipur ni under o. VC.